usagarare diaspora. Barundi kazi namwe inshuti zo Burundi muri leta zunze ubumwe za Amerika, muratumwe mu ikoraniro kaminuza y'abarundi bose barongoye abandi muri Amerika rizoba ku magenekerezo ya 22 Ntwarante umwaka w'2025 mu gisagara cya Louisville mu ntara ya Kentucky. Muri iryo koraniro kaminuza hategekanijwe ibikurikira: ikiyago c'abarundi baserukira abandi muri Amerika kizoba gihagarariwe na nyakubahwa Ambassadeur Jean Bosco Barege aserukira Burundi muri Amerika, ari kumwe n'umuyobozi mukuru wa diaspora y'u Burundi Samuel Ndayiragije. Amatora y'indongozi zizoserukira abarundi bose baba kandi bakorera muri Amerika ku rwego rw'igihugu, organisation pays. Hazobaho kandi umwanya w'utuntu n'utundi. Muri rino koraniro kaminuza hatumiwe abarongozi bose mu makominote canke mu mashirahamwe atandukanye. Hatumiwe kandi abasanzwe ari abarongozi mu mashengero yose atandukanye nk'abarevera pasteur, ababishop, abapotre, abapastori, abasaserdoti, abashehe, abarimu, abavuga butumwa, abihebeye Imana, abadiakoni, abaririmbyi n'abandi tutiriwe turadondagura. Abarundi basanzwe ari indongozi mu migwi y'ugwaruka, imigwi y'abakenyezi, Miss Burundi USA, imigwi y'intambo z'ikirundi, imigwi y'inkino zitandukanye. Abarundi bose basanzwe ari indongozi mu migwi y'ugwaruka, imigwi y'intambo z'ikirundi, imigwi y'inkino zitandukanye n'imigwi y'ibikorwa mvabwenge. Abarundi bose bikorera utwabo aribo bagwiza tunga. Abarundi bose babahinga harimo abigisha, abaganga, aba-engineer, abakozi ba leta canke b'imyuga mu bisata bitandukanye. Tutibagiye abarundi bose bashaka kwitoza mu ndongozi za organisation pays. Inzego nazo zizotogwa zikaba ari zikurikira: komite nshingwabikorwa igizwe n'abantu 5, komite nkenguzabikorwa igizwe n'abantu 5, hamwe n'urwego rw'abahumure mpanuzwa jambo rugizwe n'abantu 15. Abashaka kwitoza mwese musabwe kurungika imyidondoro yanyu na CV bitarenze itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu. Ukaba ufite icubaza, hamagara canke wandika ubutumwa bugufi kuri 77 11 5 ubusa ubusa canke kuri 77 115 115. Diaspora idasinzira, diaspora yunze ubumwe, diaspora y'ibikogwa.